Ӕз бийын хъазӕнтӕ. 12 азы мыл куы цыди, уӕд мӕ мад мӕ сахуыр кодта бийын. Фыццаг мын равдыста, куыд архайын хъӕуы спицӕтӕй. Мӕ куклатӕн-иу кодтон дзаумӕттӕ. Фыццаг дзаума уыди жакет. Мӕ йӕ куы сбыдтон, уӕд ӕддӕмӕ рацыдтӕн. Мӕ йӕ алкӕмӕн дӕр равдыстон. Ома ӕз скодтон, зӕгъгӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ацы куыст. Стӕй та афтӕ сабыргай райдыдтон кӕнын пинеткӕтӕ, цъындатӕ. Стӕй 15 аз мыл куы цыди, уӕд мӕхицӕн скодтон шарф. Мӕ афтӕ райдыдтон кӕнын уже мӕхицӕн дзаумӕттӕ. Скодтон свитер, уӕд колледжмӕ дӕр ӕй дардтон, дзӕбӕх свитер уыди. Афтӕ мын дзырдтой, дам, ды нӕ скодтай. Ома, дам, ма сай. Зын нӕ сайын, хъыг дӕр мын уыди, фӕлӕ уӕддӕр ӕй нӕ ныууагътон ацы куыст. Сӕрдыгон, цалынмӕ-иу йе мбӕлттӕ сӕ фӕллад уагътой, уӕдмӕ-иу Алинӕ та йӕ мад ӕмӕ сыхӕгтимӕ фӕлвӕрдта алыхуызӕн дзаумӕттӕ бийын. Уымӕн ын рӕстӕг ӕрмӕст сӕрды уыд. Ӕмбӕрста йӕ, ахуыргӕнгӕйӕ йын уыйбӕрц нӕ бантысдзӕн. Спицӕтӕй ку сахур дӕн архайын, уӕд мӕ бафӕндыди крючоккӕй дӕр. Мӕ 6 азы размӕ райдыдтон кӕнын хъазӕнтӕ. Уӕд интернеты федтон иу чызджы, мӕ тынг дзӕбӕх хъазӕнтӕ йӕм уыдис. Йӕ хъазӕнтӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты ӕмӕ йӕм уыдысты мастер-класстӕ. Мӕ-иу балхӕдтон. Райстон пряжӕ дӕр ӕмӕ райдыдтон кӕнын. Тынг фыдынд мын рауади фыццаг хъазӕн, стӕй та иу иннӕмӕй хуыздӕр уыдысты. Уый фыццаг афтӕ уыди. Бӕлӕ фыццаг хъазын цы уыди? Тӕрхъус скодтон. Тӕрхъус зӕгъӕм, арсимӕ абаргӕ зындӕр у? О, мӕнмӕ гӕсгӕ у, уымӕн ӕмӕ дзы хъустӕ дӕр дынджырдӕр сты, стӕй сӕ кӕнын дӕр зындӕр у. Йӕ фылдӕрдзинад фӕфылдӕр кӕныны тыххӕй Алинӕ цыд алыхуызон ахуыртӕм, фӕлӕ йӕ ӕмбӕрста, цыдӕр ын нӕ фаг кӕны. Фӕндыд ӕй ногдзинӕдтӕ базонын, ӕмӕ йӕхицӕн цы хъазӕны фӕлгонц сныв кодта, уый бацархайдта скӕнын. Йӕ кондзау цӕттӕйы куы федта, уӕд бамбӕрста, бынтон дзӕгъӕлы кӕй тарст, уый. Хъазӕнтӕй уӕлдай ма мӕм бафӕндыди плеттӕ дӕр сбийын. Алыхуызон плеттӕ дӕр кодтон, стӕй та райдыдтон кӕнын пинеткӕтӕ, свитертӕ. Фарӕстӕм къласы фӕстӕ бацыдтӕн Гергиты Валерийы номыл колледжмӕ, аивӕдты колледжмӕ. Уым сахуыр дӕн мӕ райдыдтон кусын Госфилармонийы националон инструментты оркестры. Уым федтон чызджытӕ куыд бийынц сылӕхыз, мӕн дӕр бафӕндыди. Мӕ ӕз дӕр-иу райдыдтон ахӕм бийын. Фыццаг хатт мӕм куы заказ кодтой хъазӕн, уӕд тынг цин кодтон. Мӕ ӕхсӕв дӕр нал схуыстӕн. Бийгӕ-иу кодтон, уымӕн мӕ тынг мӕ фӕндыди тагъддӕр ӕй раттын, цӕмӕй йӕ фенон, фӕцыди йӕ зӕрдӕмӕ ӕви нӕ. Мӕстӕй та куы мӕм ныффыста, тынг дзӕбӕх хъазӕн, дам, у, тынг рӕсугъд, уӕд мӕ цинӕн кӕрон нал уыди. Мӕ ноджы фылдӕр райдыдтон кусын. Фӕстаг рӕстӕг бирӕтӕ мӕм ныффыссынц ӕмӕ райсынц хъазӕнтӕ сывӕллӕттӕн нӕ, фӕлӕ хистӕртӕн. Ома, чи йӕ уарзонӕн кӕны, чи йӕ хойӕн, чи йе фсымӕрӕн, афтӕ-иу райсынц. Иу лӕппу мӕм ныффыста, хъазӕн, дам, мӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Ӕрмӕст, дам, дзаумӕттӕ дӕу куыд фӕнды, афтӕ скӕ. Мӕ йӕ райдыдтон фӕрсын, кӕмӕн дӕ хъӕуы, цӕмӕй йӕ зонон, цы кусон, уый. Мӕ мын загъта, дӕндаг дохтырӕн, дам, мӕ хъӕуы. Мызӕн хорз скодтон дзаумӕттӕ, ном дӕр сын бахуыдтон, ӕмӕ зын цыдӕр нӕ фаг кӕны, мӕ йын скодтон гыццыл дӕндаг. Ахӕм дзӕбӕх хъазӕн разынди, мӕ ӕз дӕр-иу тынг цин кодтон. Хъазӕн куы фӕбийын, уӕд райдайын къӕхтӕй, уымӕн мӕ уый ӕнцондӕр у. Къӕхтӕ, къухтӕ, уӕд хъустӕ, стӕй та уыдон куы скӕнын, уӕд райдайын кӕнын сӕр, уымӕн ӕмӕ уый зындӕр кӕнын вӕййы. Бирӕ цыдӕртӕ дзы хъӕуы скӕнын, цӕстытӕ дӕр, стӕй иу гыццыл фылдӕр наполнитель дзы куы бавӕрай, уӕд арсӕй вӕййы афтӕ ӕмӕ рауайы исты бирӕгъ. Афтӕ дӕр вӕййы. Стӕй цӕстытӕ, зӕгъӕм, иу ряд уӕлдӕр скӕн, мӕ ницы рауайдзӕн ацы хъазӕнӕй. Уым хъӕуы дзӕбӕх бакусын. Мӕ йӕ уымӕн фӕстагмӕ ныууадзын. Алинӕ зоны, ӕвзӕр зӕрдӕйы уагимӕ кусӕн нӕй, уый фӕзыны хъазӕныл дӕр. Хъазӕнтӕ аразын плюш ӕмӕ полухлопок пряжӕйӕ. Сӕ дзаумӕттӕ та сын кӕнын ӕрмӕстдӕр полухлопоккӕй. Сӕ хуылфы вӕййы наполнитель холофайбер. Тынг ӕхсызгон мын вӕййы, куы мӕм ныффыссынц, ӕрбадзурынц. Тынг дзӕбӕх хъазӕн, дам, у. Стӕй та вӕййы афтӕ ӕмӕ дыккаг, ӕртыккаг хатт дӕр мӕм ӕрбадзурынц. Ныртӕккӕ алцыдӕр балхӕнӕн ис уӕлӕдарӕсӕй хъазӕнтӕм, фӕлӕ къухӕй конд дзаумӕттӕн аргъ кӕнынц фылдӕр. Уыдон сты, адӕймаг йӕ зӕрдӕ цы хъуыддӕгтӕм ӕвӕры, кад ӕмӕ уарзондзинадӕй цы хъуыддӕгтӕ аразы, уыдон. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм хъазӕн хорз у лӕварӕн, уымӕн ӕмӕ алы дӕсныйадӕн дӕр ис исты ӕрхъуыды кӕнын. Кодтон-иу футболистты дӕр, бӕрӕг уыдысты сӕ формӕйӕ. Иу хатт скодтон арс, мӕ йӕ разы та уыди ведра ӕмӕ швабрӕ тряпкӕимӕ. Бирӕ чызджытӕ мӕм ныффыссынц, иннӕты ахуыр кӕныс, зӕгъгӕ, ӕви нӕ. Ӕмӕ мӕ хъуыдыйы дӕр ис, ӕмӕ ууыл архайдзынӕн, цӕмӕй мӕ къухы бафта.